ព្រឹត្តិការណ៍កម្ពុជាប្រចាំថ្ងៃតាក់ទងទៅនឹងការនាំសាច់បង្កកខុសច្បាប់ចិត400តោនពីក្រៅប្រទេសចូលមកកម្ពុជាហើយត្រូវសមត្ថកិច្ចចាប់បាននៅកណ្ដាលក្រុងនៅដើមសប្ដាហ៍នេះលោកបណ្ឌិតមាសនីអ្នកសិក្សាស្រាវជ្រាវបញ្ហាសង្គមបានលើកឡើងពីបញ្ហាមួយចំនួនដែលជាហេតុផលធ្វើឲ្យទំនិញខុសច្បាប់អាចនាំចូលមកក្នុងប្រទេសខ្មែរបញ្ហានេះខ្ញុំបានទៅជួយគ្នាខ្លះជាមួយនឹងមន្ត្រីកម្មគណត្រូលឬក៏អតីតមន្ត្រីកម្មគណត្រូលក្នុងនាមជាមិត្តភក្តិណាថាវាមានបញ្ហាធំធំនឹងសំខាន់ខាងទី1ទាក់ទងនឹងការគ្រប់គ្រងច្រកល្បៀងដែលវាហាក់ដូចជាអង្គើពុករលួយនៅតាមច្រកល្បៀងវាមានច្រើនណាបើចឹងតែនាំរបស់ដែលខុសច្បាប់ឬក៏បោះចេញពួនហ្នឹងគឺភាគច្រើនចូលតាមច្រកល្បៀងឬក៏ច្រកដែលវាមិនមែនជាច្រកផ្លូវការអាហ្នឹងជារឿងសំខាន់មួយដំបូងទី2ទៀតអាហ្នឹងបើអង្គើពុករលួយអាហ្នឹងវាយើងមិនបាច់និយាយទេអាហ្នឹងយើងបើមិនខុសលុយក៏មិនអាចនាំចូលមកបានណារឿងសំខាន់ទី3ពីដើមមកយើងមានមន្ត្រីកម្មគ្រប់គ្រងច្រើននៅតាមច្រកនីមួយៗតាមមើលតែឥឡូវហ្នឹងតាមដែលខ្ញុំដឹងតាមដែលគាត់មានប្រកាសថាមន្ត្រីកម្មគ្រប់គ្រងត្រូវដកមកខាងក្នុងអញ្ចឹងនៅខាងក្រៅនៅតែច្រកធំៗទេតែច្រកអន្តរជាតិក្រៅពីហ្នឹងគឺអត់មានមន្ត្រីកម្មគ្រប់គ្រងនៅទេច្រកល្បៀងហ្នឹងណាបាទនេះវាជាបញ្ហាមួយដែលធ្វើឲ្យលបងរបស់យើងហ្នឹងវាគ្រប់គ្រងអត់ចិត្តឬក៏វាធ្លាយដែលធ្វើឲ្យរបស់ដែលខុសច្បាប់នឹងវាចូលមករួចទី2ទៀតនៅក្នុងស្រុកយើងមានអាវប្បធម៌មួយដែលយើងមិនដឹងថានឹងវាជាការជាប្រព័ន្ធនៅក្នុងប្រព័ន្ធបោះរដ្ឋប៉ុណ្ណាឬយើងក៏មិនធានឋានណាប៉ុន្តែរបស់គឺច្រើនតែចូលមកដល់ក្នុងហើយបានរកឃើញហើយបើនៅពេលដែលរកឃើញហើយក៏មិនឃើញមានការស្រាវជ្រាវថារបស់នេះវាចូលពីច្រកណាតាមណាបានវាមករាប់តោនរាប់ឡានកុងតឺន័រអញ្ចឹងវាមករួចលោកបណ្ឌិតមាសនេះយល់ថាមិនពិបាកទេក្នុងការលុបបំបាត់បាតុភិបដ៏អាម៉ាស់បែបនេះខ្ញុំដែលជាអ្នកម្នាក់បច្ចេកទេសខាងចាប់ចងខ្ញុំគិតថាបើសិនជាគេស្រាវជ្រាវរកថានឹងវាចូលមកតាមច្រកណាហើយយើងទៅពិនិត្យយើងហៅថាធ្វើការស៊ើបអង្កេតទៅលើច្រកនោះទៅយើងរកឃើញមន្ត្រីដែលខុបខិតនឹងហើយខ្ញុំគិតថាមន្ត្រីខុបខិតនាំរបស់ជាងជាងមកមិនមានច្រើនទេបាទក៏តែនឹងឯងមានខ្នងបានហ៊ានធ្វើធំធំយ៉ាងបានបាទហើយបើសិនជាយើងធ្វើរឿងនឹងបានចាប់បានតែ1 2ទៅក៏វាឃើញថាវាផ្អើលតែប៉ុន្តែខ្ញុំមើលទៅរដ្ឋដូចជាអត់សូវយកចិត្តទុកដាក់ពីការធ្លាយចូលតាមលបងយើងគន់តែចាំទៅចូលមកដល់ក្នុងហ្នឹងបានយើងចាប់បានអញ្ចឹងវាប៉ះពាល់ធំតម្រាំនឹងចាប់បានមិនដឹងថាវិច័យចាយដល់ប្រមាណទៅដល់ណាហើយលោកបណ្ឌិតនុតសម្បត្តិប្រធានវិទ្យាស្ថានជីវសាស្ត្រវេជ្ជសាស្ត្រនិងកសិកម្មនៃរាជបណ្ឌិតសភាកម្ពុជាក៏បានចោទសួរជាសំណួរលើកជាចម្ងល់ដែរពីច្រកនាំចូលសាច់បង្កកដ៏សន្ធឹកនេះខ្ញុំបានតាមដានព័ត៌មាននេះដែរប៉ុន្តែគ្រាន់តែព័ត៌មាននេះបានលាក់ប្រភពថាតើសាច់ហ្នឹងនាំចូលពីប្រទេសណាបាទគឺអត់បានបញ្ចេញដូច្នេះយើងដឹងហើយបរិមាណដ៏ច្រើននេះគាត់មិនអាចច្រកក្នុងវ៉ាលីហើយយួរមុខកាត់មុខសមត្ថកិច្ចបានទេរាប់រយតោនអញ្ចឹងណាបាទដូច្នេះយើងត្រូវសួររកសមត្ថកិច្ចដែលអ្នកអនុញ្ញាតឲ្យនាំចូលបាទទៅច្រកណាដែលអនុញ្ញាតឲ្យនាំចូលបាទមិនអាចគាត់ស្ពិនភ្នែកឲ្យចូលមកបានទេតដឹកទាំងកុងតឺន័រឲ្យបានព្រោះខ្លះសេតិចអញ្ចឹងបាទហើយចូលតាមច្រកណាបាទសំខាន់លោកយ៉ងកំឯងនាយកប្រតិបត្តិមជ្ឈមណ្ឌលប្រជាពលរដ្ឋដើម្បីអភិវឌ្ឍនិងសន្តិភាពបានលើកពីមន្ត្រីត្រួតពិនិត្យតាមច្រកព្រំដែនមកថ្លែងដែរដោយស្នើឲ្យមានការពិនិត្យមើលមន្ត្រីឡើងវិញទី1គឺដោយសារថាខាងការត្រួតពិនិត្យបញ្ហាតាមត្រកព្រំដែននេះគឺតាមច្រកចូលបាទគឺមានការធ្វេសប្រហែសឬក៏អាចថាមានការគប់គិតណាមួយបាទពីព្រោះថាវាច្រើនណាស់បាទហេតុអីបានជាអាជ្ញាធរនៅតាមច្រកចូលមួយមួយនោះมันអាចត្រួតពិនិត្យបានថានឹងវាជាស្អីបាទហើយវាមានផលប៉ះពាល់យ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងដែលធ្វើឲ្យគេមានការដាក់ការសង្ស័យទៅលើរឿងពួកលួយរឿងបពុនិយមរឿងអន្តរាគមអីពីអ្នកដែលមានអំណាចមានអីមួយចំនួនណាស់បាទអញ្ចឹងរឿងទាំងអស់នេះគឺត្រូវតែពិនិត្យមើលឲ្យបានស៊ីជម្រៅឡើងវិញដើម្បីធានាថាបញ្ហាបែបនេះវានឹងមិនកើតឡើងតទៅទៀតបាទលោកស្រុនពៅប្រធានសមាគមអ្នកចិញ្ចឹមសត្វកម្ពុជាសម្ដែងនឹងការគាំទ្រពីចំណាត់ការរបស់អាជ្ញាធរនិងលើកឡើងពីប្រសាសន៍ណែនាំរបស់ប្រមុខរដ្ឋាភិបាល
vật ấy cứ thay dư rô khơi sạch bà cọ đại miên chùm hồn chương xam sắp mơn cả lô mến chương bay mến chương xam sắp mơn cả lô chẳng dương khơi tha chẳng on ý cứ dương không nên chưa chạy tha tha ban chạy quan thằng on lô nâng đặt đại đặt chứ có đôi chì tam và ta rô bò sầm đách ôi chút cái nét bờ miên khách nám có đôi chì miên chết kỳ dư rứ cô khô côn kiếp cứ dùng đất ôi chút chào anh ấy đại thẩm ác công nhận tâm sát tâm kiết rong trăm ô tên một trăm hơi tức miên thành lý chấn quay thằng ô để cơ xung vẹn quan thơ lúc từ thẩm ác công nhận tâm sát tâm kiết cứ tổng quan pro nhàng phình tâm hơn chỉ mỗi khi này lục bình định nốt sầm bát sơ sơ sầm mặt tập hiệp mình trầy khnông sọc đại chấp ban sạch bằng cọ đò tràn sân thực sân thọp ní hỏi bản to đặt chầm ngon đò mình trầy chọ prom đài sáng cái về quân tập hiệp về nhưng năng giang mấy về an miên là tôi tỉnh nhất á vừa phải muốn miên sầm mặt tập cây tràn nó co bò miên hàng pet sạt hàng ấy đò lời đấng hàng pet sạt chấp ban chẳng nhưng an đằng tha quân tập hiệp sáng nhưng mà giang mấy hay tràn tập hiệp thì tiền ca chấm bán ấy bằng hai thì mỗi cứ smart cái giới viên smart cái phép phối bàn chấm bàn của kê và lâm cho tam phụng đại mà chấm bán bán nhưng mà chấm bán là không vấn đề mà lấy thà bàn tập phép bỏ một tay giới phu ai chấm bàn sạch bạc co anh đừng mà thì mỗi thì phí bằng hai thay đổi rơi ca sạch bằng không sốc giới nữa trơn bàn chia miên ca nom cho bật thèm ấy ca lối nom cho nữa bia đầm lại tiếp chương đầm lại sạch tiếp xa không sọc thiệt chẳng vừa thôi ôi tầm lấy sắt tiếp xa không sọc bao giờ nó kẽ chọc cả chỉ có nhạc châm này bao giờ đó và cái chôm nâng quanh nhà lẽ thầy để xa cả nòm chô bị cài máu lại ăn bằng phun rồi khô chú bạm dần lúc xôn bử bần to thá sách bằng cọ nòm chô khô chú bạp thưa ôi bác bò bì chùm nội tí mũi sọc hiệp rồi chỉ chốn tí bí thưa ôi tiếp xa sạch sắt trên châm không sọc đua rồi lùng bên dây trong ở tập khô sấp cứ không ai miên mỏng mà ở với đại dương tập tua quá cứ sạch được chỉ sạch côn có sạch tây đại miên tăng đá nữa nè nên cứ thay nè mình mệt lúc đôi sạch để cái bò trâu sập ngay đi sạch sập ngay non trâu máu sạch cái bò trâu bị tê kê máu đại dương vô mình lúc ở phải chia chun hốt với ba phò đó sập kết quả thì mùi thì tí vì ba phò đó nhận trăm than để thua ở ba phò nó ba phò rằng mạnh đời xa quận lụa viên mình tránh lụa viên mình đách thì tránh quận thử từ lụa thao ta mà sạch bà con nè từ mấy ôi dương rút ta mà phi xa sạch bà con nè anh đang hay thường ngọt ọc cạn coi những đô là lũng sơ ta ọc hay bạc nông bà đi chê nạ chạy thăm trước cứ sơ ta ọc lúc mình định miền ní bằng thèm đi chỉ ca phết bởi dương dây thì bạc qua là thêm phô rót là những dương bạch phong tay đây bạc dương đăng là đọc dòng một phá về khôn tục bạc qua tục phía đây rương là ta nhà ha nom châu bảo sân kỳ dương nom châu là bọc để mên quân là thiết nên vì thời tiết trong chiều muồi nên là chụp bắp này cá nom chanh nom châu cũng thực tế hàng tiền nữa để thịt hà vi miên sau này khác có dương mình ai có thì bán được ta dương được bao chùm ho tổng thân tổng máu kia còn máu dương dương là tay kế nữa còn cái kia tôi được hiệp chia tay nơi tập tích lại thay cái này cái thay của Việt Nam cái này cái trong bật là bỏ dương trong thay chưa cái đó cái thao màu bị bỏ dương vì ở miền của một hiệp cực còn và thứ năm rồi ra những đây chẳng kia ở ngon châu là nó chia lấy để khi đạt từng đạt ca kia còn ở là bỏ nó bị châu rồi tập kia ra một tí nữa rồi dương tin đấy mà rồi dương thằng bằng lai thằng ấy nó cứ ba màu rọc rồi rọc quan tao nó chỉ là màu tới hay ở trên tới tôi bỏ dương rồi rọc nó cứ liên ca vào bạc nông ca lựa chỉnh và lúc dòng cầm ảnh, bần to dùl khuyên thả, cả rần này ní, mần trầy trọ prùm đáy, trời miên phiệp sạc cảm mọt chót tớp ách lúc bầm bắt bà nhà hàn nị bàn. Tí mùi, cứ mần trầy để miên sạc mặt cách miên chùm điên, cứ ăn vật chùm điên, ăn vật sạc mặt cách bọc luôn, bán trầm trao bàn. Hay mà thà, sạc mặt cách để sạc rạp trụ bình đất nấu kháng khăn ní, còn là thà bọc sùm át đầy. Việc lệch bị trọ prom đen môn tỉnh tôi ảnh bàn dưỡng ai thân nia sạch phía bàn bờ xanh chia chôl tam trọ môi môi để trọ chôl tam plau ạ ca cái đói tam plau cô cái đói bởi chôl giang sản thức sản thốt bẩm đấy tốt bây thả nịa để miên sản mặt cái nâng kháng khăn nó không bó không sầm át giang mấy có bị ọt ọt đấy bạn biểu bố về chôl nó bị trăn lưu lọc thiệt bạn chẳng vì bạn chẳng tôi là thả ca để tam trọ chôl nó thơ bàn tân tên hay để nó xa xe xa lần tình tuổi cứ nịa để miên sản mặt cái nâng kháng khăn nó cứ nịa để sầm át tất thế mà nó bàn tơ rùi bạn ลูกสรนปุ๋ยก็สมกอลบันทายมท้าห้างอาหารได้เมียนสัตว์ดำไหลเท้าคือเจียกาประชมระบบเนบอริโภคดอยซาสัตว์คอยกลนเพียบหอยจำนวนมวยเตี้ยลูกถ้าดำไรกาสัตว์ขนงสก
mình miễn ca cao ơn làng ông lòng bếp bốn tiền thông thông tế đòi xa ca về lục sạch bằng cọ bị kháng cậu. Thì ông có thông tin nữa đấy, là cả lấy buffet lục thọc thọc để sạch nâng từ phía đôi xa ra anh cứ sạch bằng cọ. Thôi chuyện xe cứ hàng thông thông mà có đôi chiếc ca bốn chiếc đàm. Lớp xung xung lực mua dạng khẩy, không nằm na cái đó, không khai ca bọn nơi cô bị chung nhưng không tha sạch chút nó không sốc với can đăng sạch chút là những lúc mà thở can đăng tại lỡ ăn can đăng đấy sơ tại thôi cho tiền đi hơi chịu mua lại chẳng bàn tha bong bồn thằng ôm mình tha mình trầy đi cá rứa cô bong bồn muối cốm trang bò dương kê tại sạch chút bị chan đấy à sạch bọn nhà hơi ở trà tha phải phết cho hán rứa cô phụ phê nó ai và mà cùng sống ở cái tháp ăn chè bòn nên quần dân mình rất bình tăng nữa ở thưa rằng mấy ác lục sát là bao sầm đá vô mà ăn được bao ở miếng trộn sét thịt ăn năng hơi để mà cùng dương trong bàn năng chia chôn dương trong bàn và lúc mình định nốt sầm bát mình tỏ với đây chia cả ta sầm khá nút cứ chỉ phải nhà sọc thịt nó thì làm được sạch nhưng vì sạch khối quần thịt vô máu vì thưa ở bát con là sọc thịt sa thế nãy bảo chia bòn với khang mềm tèn ở viêm dương mình đang thả ca tốc đạn bịch chọp nó cái pra xa thiết kì mì xây khá mày tốc bằng dù một sân chia xa thiết khi nó còn có phò bạc phò tờ chìa mà hà rích rư tờ chìa bành hạp xinh xinh tiết đại dương mà anh đang bàn thả nạc vốn lúc nó cứ chia bành hạp và chốp thống nạc xong này sốc thiết chia bọn dường chẳng nhóm của xung cao tờ xa ở đây sẽ bàn thả kênh dương chạp bàn hay sự khâm tha bàn thả cách nâng của rừng và thay một tiết cũng ai mình cả nòm cho biếm đi vô việc bạc phò thôn á từ đó sốc cấp hiếp, từ đó xin được cách chết, từ đó nét xin châm, từ đó cả sĩ cô bỏ chương mà. Lúc giống cầm ảnh. Rương tự ổn ý cứ cua ta bình nít mơ từ lời propon đi ca từ bình nít là tầm linh hay nâng cùng phiếp bỏ dương hay rùm theo sản phẩm cách biện quân ổn tầng côi tầng ấy tầng sản phẩm cách xem xây thiết và đại miền cơ tập cách khả năng từ bình nít nâng và trao ta bình nít mơ là quýnh thả ta tầm nơi ca đi ca tự bản nhất bọc quát tay chật lọc bọc hôn bọc phụ quát nó nơi lại nha bạn đồng bây ca tầm rau bạn hai phụ quát ăn miên chìm liên cọc quân được con ca thôi cái ca nó rư dàng nào rư có miên ca thơm hiệp hại rư có miên ca khúc khít nà mùi bạn chẳng trao ta rồi khởi hai trao ta miên ca đã tố tuôn bạn bật sân ra dương ăn sâu khinh miên tố tuôn khả lo mô nôm bật thậu thiết do mô phải lất cứ nhiên nó có ăn miên tố ăn miên chập tố đã tuôn nè nà nè nay bạn hay chẳng tới dư dư thăm miên ấy khai bạn chẳng nè đà miên ở ca nè đà miên ổng nai nâng thơ rồi biếp nâng con nó ta thơ nâng bạn chẳng nè đà rong tục thông bổng phát cư chê bà rộn.